Anhte ya ten kaw na, Karai Kasang a sung htum ai mungga, aten kadun mi chyawm sumru n-gun chyawm la ga, ngu na ma e, ga saw dat ai rai gaw, rau ang ai ten wa madat ai hte law ai. Rai na ma e, group hkan e yu yang e, myen hku na me htawn ai hpe mung, she bang dat re hpe yu yang e, myen ga mung chye shajang ai. Rai gaw, ngai lai wa sai ten hkan e gaw, anhte Jinghpaw ga hku hka rai ra ai ngu hku na chye na nna, grai Jinghpaw hku nan lu hkra shaga ai. Lang lang rai sai nga jang, anhte Jinghpaw ga kaw e ndai myen laika hku na me shaga dat yang grau sung sung madat nan nga mu nga timung, aw, Jinghpaw ga hku rai ra, Jinghpaw hku na hkrai shakut na me mungga len lai wa mung, ndai group kaw n ma n re, rai timung, kaga group hkan e ma ngai shang lawm ai hkawng hkaw hkang lu na me dai hku byin ai. Rai gaw, ya dai na mung, kaji kajaw matep yang e, chye na ya marit ngu nna, kanu kawa ni hpe shawng, tau hkrau shana ga re. Rai gaw, dai na na Karai Kasang a mungga ga baw gaw, shi hte shi a nta masha ni ngu ai. Rai gaw, shi hte shi a nta masha ni, ndai npu kaw e, Karai Kasang a mungga, ga shaka dingsa kaw na langai, ga shaka nnan dai ni anhte chyeju prat na lahkawng, masha lahkawng a nta masha ni a lam hpe anhte chyawm sumru ga, ngu na me, kyu hpyi nna len ai ga rai sai. Rai gaw, shi hte shi a nta masha ni, nta nga sai nga jang masha ni nga jang, kanu kawa ni ya ten hta, anhte a munghpawm mungdan kata hpyen koi yen ra, grai tinang a dum nta hpe e, lawu ga de na ni gaw na sai. Rai gaw, anhte kaw gaw ya, tinang a dum nta hpe tawn kau da, rai na me hkrit ra, tsang ra, re re ngang gaw nam maling de hprawng yen, marang gaw htu, nta gap la na, anhte ta labat mu ga gaw n lu, ai, grai jam jau nga ahkying aten ladaw re ai. Dan re ahkying aten ladaw hta e, dai ni dai na, Karai Kasang a mungga hta shi hte shi a nta masha ni ngu ai, hpa baw hku na anhte hpe n-gun jaw da, ngu hpe chyawm gun la ga ngu nna, dai na, chyawm hkrum ai hkaw hkang kata kaw shaga ai, len ai ga rai sai. Rai gaw, nambat langai, anhte nambat langai kadai re ta nga sa nga jang, Npawt Nhpang laika daw kaba 7 kaji 1 kaw hti ai ahkying aten ladaw hta, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hpan ai. Adam yan Ewa kaw nna bra hkrat wa, Karai Kasang e hkyen ya mahkyen, Karai Kasang e manu shadan ai hpe, Karai Kasang hte matut mahkai di mat ai. Dan e nga gaw, Npawt Nhpang laika daw kaba 6 kaji 6, 7 hta Karai Kasang shaga ai. Aga mung, dai ni yat taw nga sai. Shinggyim masha ni mung, kam mara, asak hkrun lam hta yat ai zawn e nna asak hkrung nga sai. Tinang a man kaw na, du sat ni, tinang a man kaw na lusha hpe sha nna nga ai zawn, shinggyim masha ni mung, ngai hpan wa magam garai hpang de n dawng yu ai, man kaw na mu ai hpe hta sha, du sat zawn e na asak hkrung mat ma masai. Dai majaw, mungkan hpe ngai dai ni hka hte tara jeyang na, nga nna, myit masin hpe hkan yu ai hkan akawk ai ahkying aten ladaw hta e Noa wa hpe wa mu ai. Dai majaw ya, ndai Npawt Nhpang laika daw kaba 7 kaji 1 hti yu yang, Noa nta masha ni hpe Karai Kasang shaga hpang ai rai sai. Rai gaw, kanu kawa ni, anhte yawng chye, Noa sanghpaw shachyaw ai. Rai gaw, shachyaw ai ahkying aten ladaw hta, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang masum rai tim langai re, Yehowa Karai Kasang hpe hkrang sumla madun let e, lata maga mi, dai ni nhtu lang ai, maga mi gaw gawhpra hpun lang ai, n-gup aga hku nna gaw, shinggyim masha ni Karai Kasang a pawt shingdawng ai lam gade na du wa sanna, dai pawt shingdawng ai gaw, ndai mungkan hpe kam mara sat hkrung mat ai hpe hka hte tara jeyang na re ai dai majaw, anu wa ni galaw ai sanghpaw li de shang marit, nga na me ai, dai ni marawn taw nga, shiga taw nga, re majaw gaw, shaning 120 ning aten grai la na me shiga. Rai timung, hpang jahtum e madat ya gaw, shi a nta masha ni hkrai rai taw nga, shi a nta masha ni nta shatai sanghpaw kata kaw shang na marai matsat sha lawt ai kanu kawa ni. Rai gaw, wenyi lam hku na gaw hpa baw hku nna shi dai ni anhte hpe sharin ya ta nga jang, dai ni Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe e hkaw ai tsun ai, nkau mi n kam madat ai, dai ni nkau mi jahpyak ai, rai na ya jahtum na, dai ni na nawku hpawng a jahtum na ahkying aten ladaw hta, Karai Kasang kawa wa hpe dai ni n ra sai law, Kasha Yesu mung n ra sai law, Chyoi pra Wenyi hte ahkyak rai sai law, mahkra gang garan kau na me, kam mara sat hkrung taw nga ahkying aten ladaw rai mat wa re majaw, dai ni mungga hta Noa a prat kaw sanghpaw li kaw shang ai shan nu wa ni ha, sha-u ing jeyang ai hka hte jeyang ai kaw na lawt ai hte maren, sumsing mungdan shang wa na, hkye hkrang la ai hkrum na hte seng nna mung, Madu Yesu Hkristu wudang kaw galaw da ya chyeju hpe hkrak chye na hkap la kamsham ai a n rai yang, n mai ai, ngu hpe e sharin ya ai ninggam kaba langai mi re ai. Dai majaw Noa nta masha ni Karai Kasang e jai lang ai, sanghpaw shanhte, na sanghpaw gaw shanhte nta rai rai gaw, n shang ai, dai ni kam mara rai nna, nga pra taw nga ai, law law, dai ni kabu gara shiga hkaw tsun taw nga ai, dai ni anhte nbung lam hku nna ta, nawku jawng hkan e hku nna ta hkaw tsun taw nga, rai timung, dai ni kam mara nna asak hkrung taw nga, n kam madat ai, n kaw madat ai, moi na Noa prat na zawn re hpe wa myit dum shangun ai kaw e, Noa hte shi a nta masha ni sanghpaw kaw shang nna, dai sanghpaw gaw shanhte nta rai sai, shanhte lung manu mana alum ala lung lung chung chung hte dai kaw rawng nna lawt wa masai. Nambat lahkawng ngu na hta hpa baw re ta nga sai nga jang, ya dai ni, hpyen la latsa up ai Itali hpyen du kaba Korneli, shi a lachyum gaw jan shingkang wa ngu na me matsun ai, dai ni, dai hpyen du wa re ai. Rai gaw, ndai hpyen du wa gaw alu law law bang ai, akyu grai hpyi ai, hpyen la latsa up ai kaw, dai ni shi lakmi alai ningbaw ningla tai nna Karai Kasang e grai shiga ai nta masha ni re ai, shi woi awn ai. Rai timung, Karai Kasang e shiga ai ga ni, lani mi na ten hta shingran, kalang lata Karai Kasang a shingran gaw, nang kyu hpyi ai, nang alu jaw ai, nang kaja ai lam galaw ai, nang hpyen la latsa hpe up na mungdan hte seng ai, uhpung uhpawng hpe up hkang ai, jaw ai, rai timung, nang kyu hpyi ai nsen, nang alu bang ai lam ni n jaw nga ai, dai majaw, la Yopa mare kaw e nga ai Petru wa hpe sa shaga la nna, shi e tsun dan shangun u, shaloi nang grau hprang dan nga majaw, hpyen la dat na me Petru wa hpe wa woi la. Petru wa du wa na me, hpyen du Korneli wa hpe e, shi a kyu hpyi ai lam, shi a dai ni alu bang ai lam, shi kam ai Karai e hkrit hkungga na kam ai makam lam hte seng nna, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hte n rai yang, hpyen du kaw na hkawt, matsan kaw na hkawt, laika mi chye chye, ja gumhpraw mi lu lu, sumsing mungdan du ai bawk nta masha ni n re ai ngu hpe chye na ahkying aten ladaw hta kanu kawa ni, ya ndai Chyum laika hta e, anhte Kasa laika daw ba 10 kaji 22 kaw e ndai lam lawm ai. Rai nna, 23 hta gaw, nta masha ni hpa baw re ta nga sai nga jang, grai kabu ai, kabu na me shanhte hkye hkrang la, chyeju hkam la nna me, shanhte kun na me e, ndai madat la nna me, shanhte nta masha ni, nta kaw rawng taw nga ni, Petru wa hkaw tsun ai hpe hkap la kamsham nna, hkye hkrang la, chyeju hkam la shajang ai kun hku nta masha ni re ai. Dai majaw, ga baw kaw na mung shi hte shi a nta masha ni ngu gaw, Korneli shi hkrai n re ai, madu jan nga ai, kashu kasha ni nga, ndai ni hku na me e, dai nta kata hta grai hkye hkrang la ai, kabu gara chyeju shanhte hku na me e lu hkam la shajang ai mabyin re ai. Dai majaw, dai ni tsawra kanu kawa ni, nang ngai Korneli wa gaw hpyen du kaba, rai timung, shi a ni lan n jaw ai, shi a mahkrun n jaw ai, akyu hpyi lam, magam kaw tsap ai lam, alu shang lawm ai lam, lusha kam ai daw ni mung nga na re ai, rai timung, n jaw taw nga. Dai ni anhte mung Hkristan tai ai, anhte mung alu bang ai, rai na kyu hpyi ai, anhte rai timung, Korneli wa hpe gaw, dai ni lamu kasa wa sa shana ai gaw, galaw ai lam gaw grai hkrak sai timung, nang galaw mahkrun n jaw ai ngu nna me le, Petru wa shaga la nna, tsun shangun u ngu yang, Petru wa, nga hkwi nga ai shara kaw nna Madu Yesu Hkristu a hpang hkan wa, dai Madu Yesu wudang ntsa kaw manu shabrai jaw hka wa ya ai lam, hkrung rawt ai lam, ya dai ni anhte gaw shangai ai hte si ai ndai lahkawng hpe anhte n lai n mai, n du n mai. Madu Yesu gaw si ai, shangai ai, si ai, hkrung rawt ai, masum ndai hpe tek tawn da re, ning re shaman chyeju, dai lam na jang, nanhte nta masha ni manu mana, nanhte matu kabu hpa, hkye hkrang la ai lam, nanhte na shajang, madat mara shajang jang, nanhte matu shaman chyeju rai na, matsun na me kaja wa, Petru wa du wa ten hta, Korneli wa nau kabu nna, anhte gaw kaji 25, 26 kaw hti wa ten hta, kalang lata Petru wa, nanhte nang shaga shangun dat ai Petru ngu ngai rai nngai, hpa baw wa ra a ta, hpa baw tsun dan ra nga ta, nga hte rau, kalang lata hpyen du kaba langai mi hput di di bang wa ten hta, Petru wa kalang lata, ngai mung nang hte masha, nang hte maren sha re ai masha re, Karai Kasang e she naw ai baw re ngai, naw n ra ngu nna, kaja wa shi a nta kaw Madu Yesu Hkristu a chyeju a lam hpe seng nna, Petru wa shi a asak hkrun lam hta shi kaning rai na me ai, dai ni Yesu a hpang hkan ai, Yesu hpa baw galaw da ya hpe, kabu gara rai nna htawn tsun ai, nta masha ni yawng grai rai nna me, hkye hkrang la lam na la masai. Hpang jahtum na nta masha ni gaw kadai re ta nga jang, kanu kawa ni, htawng agyi, Kasa laika, anhte daw kaba 16 kaji 31 kaw na 34 du hkra kaw lawm ai lam, shi de htaw ntsa de hti mat wa ahkying aten ladaw hta byin ai mabyin masa lam ni re. Rai gaw, Pawlu yan Sila, Yesu a lam hkaw ai, rim katut ai, htawng bang ai, manang ni hte n bung ai, atsawm di na htawng kata kaw pyi kaw na hpri hkyi hkang hte, atsawm di na me shanhte e gyit da, nlang nawn nawn wa yup tung ai. Hpa majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shan aja wa shakawn ai, dan nga ten hta, nlang nawn nawn wa nna, htawng chyinghka lam sha wa hpaw nna, kalang lata htawng agyi wa a myit masin hpe wa ahtu ahtawk anyaw ya, ndai yan a majaw rai sai ngu nna kalang lata sa wa, shanhte sa woi la nna, nma ni kashin ya, nta kaw woi lu woi sha woi daw rai na me e, kaning rai na me hkye hkrang la lam mai lu ai ngu hpe san ai ten hta htawng agyi wa hpa baw nga a ta? Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yang, dai Madu galaw da ya chyeju hpe chye na nna hkap la kamsham yang, ya nanhte kun hku nta masha madat ai ni yawng hkye hkrang la ai hkrum ai. Sumsing mungdan a kasha tai lu ai re ai, chyeju hte sha re ai, nanhte ram ai byin ai tai ai n re ai ngu hpe tsun sang lang dan ai ten hta, nta masha ni grai kabu gara rai na me e, Dai Madu a mungga madat la rai nna, dai nta masha ni, htawng agyi wa kun hku nta masha ni, dai ni du hkra, anhte ngai hpang ngai hpe htawng agyi nta masha ni gaw mungga hpang gara ai. Mungga madat la na galai shai nna hkalup ni hkam la ma ai ngu hpe, anhte tsun ting yang, sakse hkam ting yang, rai taw nga ga re. Dai majaw, dai na hpang jahtum hku na kanu kawa ni, Noa a prat hta na, Noa hte shi a dum nta masha ni gaw, hkye hkrang la hkrum shajang ga law, ngu na shinggyim masha ni hpe shaga ai, n shang ai, kamara sak hkrung ai. Dai majaw, Yesu a prat hta Noa a ban prat zawn e na lu na sha nna, dai ni kamara sak hkrung ai aten du na, shaloi Masha Kasha wa nawku hpung hpe zing la na aten gaini wa na re lu, nga na me e sadi jaw ai lam, dai ni na ten rai sai. Rai na me hpyen jau bu Korneli wa, hpa baw nga a ta? Dai ni manu mana shi a ap nawng ai galaw ai lam ni mahkrun n jaw hpe jaw hkra, lu shading la ten hta nta masha ni yawng mungga madat na nta masha ni grai kabu ai. Hkye hkrang la chyeju hkam la lu mat wa shajang, dai ni nang ngai mung na nta masha yawng hkye hkrang la hkrum sai. Nang hte na nta masha ni yawng hkye hkrang la gaw du sai i, hkrum sai i, dai na anhte chyawm myit yu na matu ndai mabyin hku na me anhte hpe n-gun jaw taw nga. Jahtum na gaw htawng agyi nta masha ni mung grai mau ai, kabu gara, ndai yan e nma ni a kashin ya rai nna, hkaw shangun ai, tsun shangun ai, re ten hta Pawlu yan Sila mung shan kaning na htawng du wa, kaning na nang jau bu wa, lata kaw du wa, ngu kaw na hkawt, mau na zawn e nang nawn nawn ai lam ni kaw na hkawt sakse hkam na nta masha ni yawng, mau mahka rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la na, ja wa hkye hkrang la chyeju a marang e kabu ma ai zawn, anhte mung, ya dai ni na nta masha ni lu kabu nga ni? Ya dai ni nang hte dum, nang hte na a dum nta masha ni, dumru dumbra re ai ahkying aten ladaw rai sai. Makam lam hta dumru dumbra re mat wa, tsawra myit hte n lu gyit tawn da majaw, yak ai hkak ai lam ahkying aten ladaw rai taw, anhte hpe dai na myit dum shangun ai re. Dai majaw, dai ni hpang jahtum hku nna, anhte mungkan gaw tara rung ngu na hte seng na masum nga kanu wa ni, chye ni mung chye taw nga, nambat langai gaw, hpa baw re ta? Mungkan a tara rung rap daw, ndai gaw dai ni, gara mungdan kaw mi rai rai tinang shut ai hta hkan na me mara tara dawdan hkrum jang htawng hkrat ai. Lahkawng hta gaw, makam masham tara rung bada ye taya yung ngu ai. Ndai rai sa i nga jang e gaw, bada ye makam ngu ga hpa baw mung hkrak ai rai timung, Yesu hta jan nna n rai wa sai nga jang, kaga makam lam hku nga jang, htani htana nga rai de, sa wa ra hpe jeyang hkam ra tara rung ngu ai n nga mi nga. Masum hta gaw hpa baw re ta? Dai tengman ai mungga tara rung, ndai mungga hta she nang ngai hkan nang hkan sa rai sa i nga jang, dai ni, dai na na nga la ai, hpawt ni hpawt ting kaw nna, nye sak hkrun lam, na sak hkrun lam hta e, Satan wa gyit hkang tawn ai matu mara kaw na lawt nna, Karai Kasang a kasha tai ai ahkaw ahkang lu tawn ai kashu kasha ni re ngu hpe, chye na chyeju shakawn shagrau kungdawn na matu, anhte hpe dai ni mung mada mungkan ga ntsa kaw nga tara rung ndai hte seng nna, wenyi lam daw hku nna mung, anhte hpe sharin ya lam ni hte hpawn ai nna, shi hte shi a nta masha ni ngu ai, ndai ga baw kata gaw, ndai na ndai hte n-gun jaw let hpungdim tawn ai hku rai sai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Anau ni hpe e, sak hkrung ai wenyi mungga hpe, wenyi lusha n-gun lagaw hpe.